Республикӑра ҫарпа патриотла воспитани уйӑхлӑхӗ пуҫланнӑ. Чӑваш наци музейӗнче те ҫавна май пӗрремӗш хут вӑрҫӑ тата ӗҫ паттӑрӗсене халалланӑ курав уҫӑлчӗ. «Память поколений» ыркӑмӑллӑх фончӗ проекта виҫҫӗмӗш ҫул йӗркелет. Ку таранччен ҫӗршыври 18 регионта пулнӑ. Чӑваш Енре ӑна Раҫҫей историйӗнчи пӗлтерӗшлӗ кун умӗн уҫрӗҫ. Ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра Совет Союзӗн Геройӗ ята пама йышӑннӑранпа 85 ҫул ҫитет. Курав уҫнӑ кун вунтӑваттӑмӗш тата вӑтӑрмӗш шкулсенче вӗренекенсем, Афганистанри вӑрҫӑ ветеранӗсем пуҫтарӑнчӗҫ Наци музейӗн курав залне. Аслисем шкул ачисене хӑйсем службӑра пулнӑ тапхӑр пирки каласа пачӗҫ. Экспозицире Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем, биографийӗ. Йывӑр суранланнисем, вӑрҫӑра алӑ е урасӑр юлнисем, пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулса хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫланисем, проекта хутшӑннӑ геройсене пурне те ҫирӗп чун хавалӗ, паттӑрлӑхӗ, тӗллевсем пӗрлештереҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ те. Николай Федорович 21 ҫулта чухне Афганистанра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ май 3000 ытла вӗҫеве тухнӑ. 1999 ҫулта Раҫҫейӗн Федераци хӑрушсӑрлӑх службин авиаци управленине ертсе пыма шаннӑ ӑна. 2002 ҫулта ятарлӑ задание пурнӑҫланӑшӑн Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Куравра Николай Гавриловпа ҫывӑхрах паллашма май пулни Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк чыс. Курав ку выставки, конечно, питӗ чаплӑ. Хатӗрленӗ нумай. Ӑҫтан тупнӑ-ши кун чухлӗ материал? Интересно, интересно. Ӗҫ геройӗсем те пур. Афганистанра ҫапӑҫнӑ ҫынсем те пур ӗнтӗ геройсем тата Чечнере пулнӑ ҫынсем те геройсем пур. Выставка питӗ килӗшрӗ, питӗ кӑмӑллӑ, ӑнланмалла, питӗ пысӑк мухтавлӑ. Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗсен кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллашас текенсем валли планшетсем ҫинче QR-код вырнаҫтарнӑ. Ӑна кӗсье телефонӗнче ятарлӑ хушӑмпа ӳкерсе илсен видео курма пулать. «Память поколений» фонд тӗрлӗ вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансене пур енлӗн пулӑшас енӗпе ӗҫлет. Наци музейӗнче фотокурав ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшчен ӗҫлӗ. Унта тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.